баайда айанныыр? Куһааны кэлэ айаҥны сылааска. Кымаайыт тылы кумаан бодохта. Кымаайыт кини күн сиригэр аналын төрөөтөҕө дии. Син биир буоллаа дии. Аналын толорон диэр. Кырдьаҕ аналын толорон да. Мэҥэ Хаҥалас устун айаммытын салгыыбыт. Бүгүҥҥү биэриибитигэр улуус саамай кырдьаҕас сэлиэнньэтигэр Бүтэйдээххэ ыалдьыттыыбыт. Оттон биһиги бу кэрэ-бэлиэ күҥҥэ сөп түбэһиннэрэн, соһуччу бэйэбит да билбэппитинэн, Саха сиригэр ордон хаалбыт таҥара дьиэлэриттэн биир саамай кырдьаҕастарыгар итиэннэ саамай улаханнарыгар кэлэн турабыт. Эһиги иннигитигэр 1823 сыллаахха тутуллубут Бүтэйдээх таҥаратын дьиэтэ. Бүтэйдээххэ сиэркэп тутуллуутун көҕүлээччинэн ол хаҕанааҕы Мэҥэ кулубата Константин Алексеевич Попов Түөнүкү кулуба буолар. Кини 45 сыл устата төрөөбүт дойдутугар Алтан нэһилиэгэр кинээһинэн, итиэннэ 11 сыл бүтүн улууһу салайбыт ытыктанар киһи буолар. Өр сылларга сатабыллаахтык үлэлээбит салайааччы өлүөн иннинэ нуучча сиэркэбин дойдутугар туттарыыта оруннаах буолуон сөп. Ол эрээри сиэркэп ханна тутуллуохтааҕын талыыга анал хамыыһыйа саха түҥ былыргы үгэһинэн түөрэх бырахпыт диэн кэпсэнэр. Хамыйах Толоон үрэҕин киэҥ хочотугар сөпкө түспүт. Инньэ гынан дьоллоох дэппит сиринэн бүтэйдээх буолар. Бу биһи киэн туттар туттубут таҥарабыт дьиэтэ, Мэҥэ Боҕуруоскай таҥаратын дьиэтэ диэн 1823 сыллааҕы тутуллубута. Ол, ол аата кини буоллаҕына тутуллубут сылынан бу саха сиригэр ордубут таҥара дьиэлэриттэн саамай кырдьаҕастара уонна бэйэҕэ көрдүүр саамай улаханнара. Ити историческай суолталаах. Онно бу бу иккис этээскэ улууспут таҥара дьиэлэрин историята баар, историялаах музейдаахпыт. Бу бэйэтэ хайдах тутуллубутунан турар, бу тамбура реставрацияламмыта уонна үөһэ колокола, колокольнята. Билигин кини уон аата баата бэйэтинэн турар. 201 сыл анараа өттүгэр тутуллубут таҥара дьиэтин аанын арыйан киирэбит долгутуулаах бу тутуу күндү көрөөччүм эн биһигиннээҕэр элбэҕи көрбүт таҥара дьиэтэ буолар буоллаҕа дии. 201 хаста. 201 сыл анараа өттүгэр тутуллубут таҥара дьиэтэ күн бүгүнүгэр диэри бэрт сэргэх туруктаах харайыллан кэлбитэ киһини сөхтөрөр. Биир уратыта диэн, Саха сирин таҥара дьиэлэригэр биир аҕабыыт үлэлээбит эбит буоллаҕына, манна икки аҕабыыт тэҥинэн биирэ аллараа, иккиһэ үөһэ этээһинэн үлэлээбиттэр. Итиэннэ бу таҥара дьиэтигэр ханна да суох сахалыы колориттаах иконостааһы көрүөххэ сөп. Анаан көр. Алдьархайдаах хаачыстыбалаах оһохтор. Бу, бу бэйэтин кырааскатынан тураллар бу. Ону буолла бу таҥа дьиэтин аһыллыытыгар туох буолбут? Бырааһынньык оҥорбуттар, аҕабыттар. Онно буоллаҕына биир ынтахта диэн киһи сүүрэн кэлэн баран муннугунан тахсан тугу кириэй куһан кэбиспит. Ону аҕабыттар бастаан хайхаабыттар, хахалар кыаналлар эбит диэн, ото куттаммыттар. Баайбытын, баайбытын таах уоруһуктар диэн. Ол иһин дьэ бу бу хуолар өрөх баһыгар тимир хостоннор аҕанас тимир уустарыгар бу решетка оҥотторбуттар. Ол решетка турар. Уонна буоллаҕына тас өттүн эпсиэйдээбиттэр. Обшивкалаах бэстэ өрүһүн өрүскэ хайыттарбыттар уонна обшивкалаппыттар. Ол булаана эмиэ бэйэтэ туспа памятник, ол курдук сыл дьылга хэрийэҕинэ ити уулусса нөҥүө эмиэ аҕабыт дьиэтигэр хоргуйбута олорбуттар, сутаахынаатылар. Ол дьон өллөхтөрүнэ кэлэннэр, бэйэлэрэ нэһиилэ хааман кэлэннэр ол обшивканы тураннар холуоп оҥороллор эбит. Ол иһин буоллаҕына өйдөөн көрдөххүнэ бу обшивка хаҥардыллыбыта аҥаарыгар дылы. Бу буоллаҕына бастакы этээс, ону бу өйдөөн көрдөххүтүнэ бу сиэмэн баар дии бу. Бу буоллаҕына Бүтэйдээх орто оскуолатын саҕана хойут советскай кэмҥэ мастерской уонна пиззал буола сылдьыбыта. Ону манна бу туох турбут эбит, үлэ станога турбут эбит. Ону бу 200 сылынан сибээстээн бу иконостас оҥотторбуппут, былырыын оҥоһуллубута. Малышев Малышев ким диэн, Еремей диэн Таатта киһитэ ол кама билин Намҥа олорор. Ол киһи бу иконостааһын оҥорбута. Аҕа, бу иконостаас уратыта диэн хахалы колоритта. Хана да уох. Иконостааска баты быраабыла хахалы. Ону бу хахайрин Улахан епархия тойоно бу көҥүллээбитэ. Ол иһин бу көрүн сэргэлэр бааллар. Бу хахалы, хахалы колориттаах иконостас. Улахан суолталаах абалаах кэлэн иһэн көрбүккүт буолуо. Улахан эмтээх күөл бар. Ол аатынан дьэ бу Гера Тимофеева диэн Чурапчыттан төрүттээх икона уруһуйдуур оҕото хаха дьахтара баар. Москваҕа олорор. Ол кини уруһуйдаан биэрбитэ. Уонна ааттаабыттара Абалакская икона диэн. Ааттаабыттара бу манна эмиэ хахалы колориттаах. Эмиэ көҥүл ылбыттара. Бу үрдээх сыаналаах икона ол иһин дьэ кыһыҥҥы өттүгэр Сылаас сиргэ диэбит, уһайыҥҥа өттүгэр аҕалабыт. Абалакская икона диэн. Ханна даҕаны ол кэм баран православие буолана Абалакская икона диэн баар эбит. Биэни була Абалакская диэн. Ол иһин майгынатым ти үрдээх улахан суолталаах. Бу иконостас кэннигэр холобура киирдэхпитинэ манна урут таҥара дьиэтин үлэһиттэр бэйэлэрэ эрэ киирэллэр була эптэ. Ону дьэ бу бу Ол бу миэстэтэ алтаар диэн ааттанар бу. Онча бу барыта бэйэтэн турар. Манна холобура кыаллан хааллаҕына бу территория иһигэр гостиницалаайым буолуохтаах. Аҕабыт ула дьиэлээх буолуохтаах. Оччоҕуна бу үйэтэ уһуохтаах. Туризм кытта бээстээх. Дьэ бу оһох Ол күлүгэтигэр тиийэ дьэ былыргылар тураллар бу. Дьэ. Күн бүгүҥҥэ диэри хараллан кэлбитэ эмиэ Дьэ бу олохтоохтор харыстаан деп кэлэллэр. Биһи музейдар маны кыһыннары көрөбүт, хаарын күрдьэбит, ким кэлбиги көрдөрөбүт, тоҥо-тоҥобут. Онон бу билиҥҥэ ылыдьабыт. Аты батарея ин баар эбит туох аты ититии ин киирэн сөппүтэ. Ититии буоллаҕына, ити бу сэбиэскэй кэмҥэ били музей эрдэҕинэ уонна мастерской эрдэҕинэ бу система баар этэ. Практика баар. Онтон ити билигин гааһы кытта сибээстээх. Хадьар гааһы туһаныахтан сөп, мин анаабар гаас эрэ. Маннык система буотах. Билигин биһиэхэ маннык систиэмэлээх олохтор уһуктар гаас эрэ буолар. Гаас киириэн сөп. Манна улаана биири антилергия көрдүмсүн. Бу православный церковь иннигэр сахай даҕале киирэн хаалбыт. Ол да битэр булаана бу сэргэлэри ааттыыбын. Манна олбуор иһигэр хас эмэ сэргэ турбутун көрүөххэ сөп. Бу манна улаана олохтоохтор эттилэр, бэлиэтээн үчүгэй баҕайытык. Бу оҕо ханааларыгар оскуоланы бүтэрэр выпустар Бу төрөөбүт төрүт түөлбэлэртэн кынат анньынар кэмнэригэр бу өйдөбүнньүк гына бэлиэ курдук гына маннык сэргэ аспыттар эбиттэр. Холобура бу маннык хуруктаах игин выпуск 80 диэн 80 выпуск туруорбут сэргэлэрин холобура көрөбүт. Онно маннык курдук элбэх-элбэх сэргэ баар. Онно билигин хорохтор номнуо сууллубуттар. Онтон кэлин өйдөөннөр били биир сиргэ икки итэҕэл туруо суохтаах диэн өйтөн санааттан итинниги тохтоппуттар уонна онтон ыла манна сэргэ аспат буолбуттар. Ити курдук эмин интэриэһинэй. Маннык көрүөххэ сөп. Бу холобура бу маннык ити церковь турар уонна ол иннигэр бу сэргэлэри көрөҕүт. Эмиэ дьикти көстүү бэйэтинэн. Бу храм 19 үйэ саҥатыгар мастан тутуллубут дэҥҥэ көстөр пааматынньык буолар. Олохтоохтор, ордук аҕам саастаах дьон оҕо эрдэхтэриттэн көрөн улааппыт дьиэлэрэ өрөмүөннэнэн, өссө да уһун сылларга устуоруйа кэрэһитэ буолан турарыгар дууһалыын долгуйаллар. Чөл турарын наадатыгар улахан хапытааннар эмиэ наада манна. Ити хоту өттүн көрдүн, ити ол көмүстэн иһирдьэ киирэн эмэх буолан ити уһууллаары турар. Хоҕуруутта булла бүтүннүү ис өттө бэрэбинэлэ эмэх буоланнар эмиэ улаханна айгыраан турар. Оттон бу үрдэ буоллаҕына олох постел сучча сыл тэстибитэ. Ону буоллаҕына ити Анатолий Николаевич Сидоров диэн баһылыктаах этэ рук сүүбэччэ сыллаата. Ол онно даараммыт ити Онно бииртэн иҥэттэбистэн бырааттаахпын ол крышатын уларыппыта ол эдэр буола үөһэ дьэннэр онтон атын бытыыннаах турар онтон тоһуллуу пылыса бу буоллаҕына террасата эмиэ уһуулаах үһүс оҥоһуута бу терраса мин көрдөхпүнэ ол оннун оннун көрбүппүт ону бу Левча Савва диэн быраатым баар эмиэ аймах ол көмөлөөммүт бу уларыппыппыт бу террасатын онон бу. Чөллөөх турар курдук. Бу таһатта көрдөххө, олох көмүстэн ыла иһитэ киирбит баата сиэнэтэ. Ол соҕурууттан эмиэ көрүөхпүт, оло бүтэн баран, онно кытаатын туруорсун эрэ бу бу өрөспүүбүлүкэҕэ оҕото улахан таҥара диэтэ. Ким баҕалаах арыйар, арыйар көрдөрөбүт. Ыалдьыттар кэллэхтэринэ, олохтоохтор садьыы буоланнар тэйин бу холобура бу аҕыйах хонтаата кэлэннэр сууйан хотон барбыттар бэтэрээннэр. Махтанабыт үрдэ. Уонна дьэ туристар кэлэллэр, хайыҥа өттүгэр почти күн аайы кэлэллэр. Ол иһин бу үрдээх буолталаах. Саха иһигэр бу хаамай ордон хаалбытаҕын ириттэн хаамай кырдьаҕастара уонна улаханнара. 200 сыл диэн мас тутууга үрдээх туох уну элэх. Онон ити мен куттанамын холобура биһи көлүөнэ кэнниттэн хуулан хаала диэн ол иһин реставрация хайаан наадалаах. Ону үп өттүнэн холобура төһө Үп өттүнэн була үп өттүнэн улахан Ол иһин манна үрдээх улахан дуоһунастар кэлэллэр. Лорд Тойон Ларионов кэлэ сылдьыбыта, билиҥҥи президеммит кэлэ сылдьыбыта, Штроп кэлэ сылдьыбыта. Ол гынан баран атын холобура специалистар кэлэннэр аанын арыйдылар, көрдүлэр, улахаҥа тоҕо бааллар. Именно хаччыттан тутулуктаах. Билигин бырайыак Аама биһэ көмөлөөх киһибит Афанасий Васильевич Мигалкин диэн бар. Бэйэтэ епархия сүбэһитэ, музей дириэктэрэ. Кини буоллаҕына көмөтө үрдээх элбэх, бу кини оҥотторбута. Онно буоллаҕына баҕата диэн дьэ бу быйыл проектированиетын кыайаары гынар. Ол проектирование аҥардас проектированиета уонча мөлүйүөн. Онтон реставрациялара буоллаҕына олох улахан сумма. Аны ити мээнэ оҥорботтор ити Кижиҥин диэҥҥэ Россия тимир каркасах туралар таһынан. Оннук эрэ буолар кыахтаах бу. То диэххинэ ити Прокопий Григорьевич ити баҕатын этэр. Бу хүдүү улахан тутууну көтүрэн баран тутуу олох кыаллыбата буолуо. Оннук буолуо. Үрдэ уустук. Батын батын туохтарын наада. Ол командир олох хайдара гынан реставрациялаан көрүҥүн эрэ уота оттон үчүгэй туругун көнөрүөхтэрин наада. Дьэ бу бастакы этээс, билигин иккис этээскэ барыахайын. Сүдү тутуу нуучча маастардарын барылынан кинилэр тус кэтээһиннэринэн тутуллубут. Икки этээстээх таҥара дьиэтин архитектурата, иэнэ, тутуу үрдүк маастарыстыбата күн бүгүн сылдьыбыт эрэ киһини сөхтөрөр. Саах сыбахтаах тымныы балаҕаҥҥа олорбут хахалар Дьобуруопа истиилинэн мастан маннык тутан таһаарар кыахтаахтарын көрдөрбүттэрэ. Таҥара дьиэтигэр икки өттүнэн үөһээ тахсыллар. Биттэр биир сыл тыаҕа куурдубуттар, икки сылыгар аҕалбыттар, ну Мэҥэ улууһун улахан уустара бары туппуттар үлүгэрдээх дьиэни. Уонна үһүс сылыгар хатан тураннар олох худуоһунньуктар кэлэннэр уруһуйдаабыттар. Киэсээхи таҕыстыбыт. Маны эмиэ туспа аҕабыт үлэлиир этэ. Хаамай үрдүк этээс уонна бу бу өттүнэн соҕуруу өттүнэн сплошной балконнаах этэ. Ону бу аанынан балкоҥҥа тахаллар этэ. Түннүктэрэ хүлүүдэ этилэр, кэнники бу өстүкөллээбиттэрэ. Оттон дьэ бу киириэхэйин. Бу манна улууспутугар православие музейын оҥорхатыыбыт. Ол иһин бу улууспута ханна таҥа дьиэлэрэ бааларын суруллан тураллар уонна оскуолалар, церковно-приходской оскуолалар суруллар. Бу буоллаҕына дьэ бу туга макета. Табаҕаҕа Макаров диэн улахан уус баар. Норуот маастара бу кини оҥорон былырыын бэлэхтээбитэ. Бу көрүнэ холобура балкона баар дии бу. Аны бу өттүнэн көрдөххүнэ барыта көстөн турар сирт. Бу бэлэ былырыын биэрбитэ. Бу кини уруккутунан маннык этэ диэн. Бу маннык этэ. Иккис этээс православнай музей буолан турар. Манна таҥара дьиэтигэр сыһыаннаах хаартыскалары, хартыыналары, араас оҥоһуктары, кинигэлэри көрүөххэ сөп. 200 сылы быһа хараллан кэлбит Уралтан бэттэх ханна да суох уруһуйдар тобохторо үөһээ уруһуйданан хаалбыттар. Чахчы, саха киһитэ чугас эргин булан ылбат көстүүтэ. Роспись. Резко. Бу олох уруккутунан турар. Бэйэтигэр, ол били үһүс сылыгар уруһуйдаабыттар. Ону миэхэ Уус Алдаҥа олорор землякпыт кэпсээбитэ. Үс киһи уруйдаабыт. Уонна биир киһи уһуулан түһэн өлбүт. Оны киһи оҕордаҕына таас баар үһү. Киһи уон тааһа, онно уһуулан турар үһү. Киһи өлбүтүн туһунан. Дьэ бу аны искусствоведтэр үөрэтэллэр, батын быһаараллар, ханна баран кырааскатын кыайан баара иликтэр. 200 сылы быһа турбут. 200 сылы быһа турар. Турбут турбут краска. Улааттан бүттэх уох. Аны була Муттыйкини хаха художнига бар. Чуопчу киһитэ Сиипсэп диэн. Ол бу кини аймахтара бу истиэнни биэрбэхтээбиттэрэ. Бу кини кэлэн реставрациялаабыт. Кэнники 19 үйэ бүлүүтэ реставрациялыы дьыбыта. Ол иһин бу памятный истиэннэлээх. Бу художниктар уруһуйдаабыт таҥын диилэрэ бааллар. Онно бу дьэ бу эмиэ бастыйда сурук иидьэ киириллэр. Олору бу Манна кил бу тугу көрдөрүөҕүм? Бу хартыына туох туох буолар эбит? Холус холусталар эбит холобура. Бу көрүн бу ол холороннук холусталар эбит. Аны бу көрүн бу бу бок диэн руктаах бу. Бу бэйэтин бэйэтин турар буруһуйдар бэйэтинэн тураллар. Ити эппитим курдук бу владыкалар хахайын владыкалара көстөллөр. Аа тураллар дьэ. Олох киһи санаата тиийбэт. Бу буолла дьэ бу урукку бу республиканскай памятниктин уруга бу бар. Ону була сыла сыар улуу тыынчаҕасы 109 диэн уллатар. Кининэн 103 сыллаах буолла. Уонна була ол хаатылыма диэн дэриэбинэтин аҕалбыттара. Ол кириэһи. Ону биир идея Краската олох үчүгэй буоллаҕа дии. Олох олох уустук краска. Баһарбакка дьалар үһү. Ону холобура бу тестер буолан дьэ бу хаҥа дьанан эрэр. Ону харыстыаха реставрация батын хайыыр була оҥорор. Бу манна холобура кэлэн үлэлииллэр, үлэлииргэ бу кафедраны туһаналлар. Аҕабыытта кэлэллэр Владыкаларбыт бара сылдьыбыттара. Холобур Засима. Засима диэн Владыка баар этэ. Бу кэлэн саас кэлэн уулусса ыыппыта. Онтон киирэн 9 мая диэки өлөн хаалбыта. Ону ол манна кэлэн бүтэһигэр суулусса ыыппыта. Роман, Владыка Герман манна дьылыттара. Ону аан бастаан кэлэллэригэр мин олох баарбын. Ону Василий Афанасьевич Босиков диэн кэргэнэ Гаврилова диэн академик бар. Ол кэлэн баран ол Владыканы аҕалбыта. Ону Владыка буолана кини хараар тугу көстөр. Кыра часовня дьэ быраҕыллан хаалбыт, ону дьэ сылгылар киэннэр маннык гына тураллар диэт, онтон көрөн баран оо, храм Божий олох Владыка түспүтэ кириэстэн уонна була бу акустикатан аны үчүгэй. Олох хайҕыыллар. Аны үчүгэй акустикалаах дииллэр. Олох улахан церковь дииллэр. Оннук. Төрөн биһи баҕабыт диэн оннук, нэһилиэк олох баҕата. Таҥарабыт дьиэтэ өссө оннук туруон баҕарабыт, өссө үйэлэргэ. Онно, онно те биллэн туран уустук, хайаан даҕаны бөҕөргөтүү үлэлэр реставрация ыытыллыан наада. Көстүүтэ да үчүгэй буолуохтаах уонна бөҕө тоҕо туруктаах буолуохтаах. Ону эһиги биэриигит улаханнык көмөлөстүөн баҕалаахпыт. Останка Куолакалы тыһата тахсан эрэбит. Ол былыргы кирлиэс буллаа дии. Бэйэтинэн турар 201 сыллаах онно үрдээх үрдүк эбит. Аны таҕыстахпына хараҥаччы боҕу бар, үйэтэ бар. Кэлин нэһилиэкпит былааҕар хараҥаччы бар. Чэнтириһинэй. Ой. Дьэ, икки кэле. Айка! Таҥара дьиэтэ маҥнай тутулларыгар колокольнята суох эбит. Кэлин Алтан нэһилиэгин биллэр уустара Иван Никитин Оһуордаах Уус уонна Иван Смолин Уолуктай туппуттар. Ситэриллибит тутуу буоларын туоһулуур бэлиэлэр бааллар. Илин өттүгэр 31 буут ыйааһыннаах ийэ куолакал, хоту уонна арҕаа икки кыра, соҕуруу өттүгэр биир улахан 25 буут ыйааһыннаах куолакаллар ыйаммыттар. Куолакал тыаһа Сатаҕайга, Өлөчөөйгө 80 биэрэстэлээх сиргэ тиийэ иһиллэрэ эбитэ үһү. Кэпсэнэринэн, 1930 сыллаахха сиэркэп сабыллыбытын кэннэ бу куолакаллары ханна илпиттэрэ биллибэт. Арай, Аҕа дойду сэриитин кэмигэр туттуллубут буолуохтарын сөп диэн сабаҕалааһын баар. Олох туга кулгааҕым куһунаата. Атам батуруоххана диye курдук. Киһи бу хайыр. От маннык отто коллара икки дигинен маннык. Оны ми атын илиитим. Онто бу кара коллар кыллары маннык эми туспа. Ити мелодия таһаараганда? Мелодия таһара туохтугун даҕанаттан динэн трезвон трезвон үн диэн туохта көрүннэр элбэхтэ онно арахсаллар да үчүгэй үөрэтэ иликпин атын билиэххэ наада ис тугар киирэн диэбиккэ дылы ону специальнай үөрэх наада быһыылаах это бэйэм улахан туох по праздникам көрдөстөхтөрүнэ билдэ на общественных началах диэбиккэ дылы чувствуйдуурун көстөр диэхэрэ атын туохатан атын хуох маннык туох каты босхо ыытылаанна биэххэ наада атын ханны инструменерге оонньуугунуй бэйэм туохха да оонньуубаппын урут гитара оонньуур этим кыра дин гармошка этим уонна тугум хуох буолла музыкальный туох атын туох таада чувство ритма надо До обеда тыһатыллыахтаах. Ону биһи аны туох буоллаҕай бүгүн. Бүгүн Дьиҥ күнэ. Таҥаратын баһагымакка Бүтүрүп күн оттон улахан туохуганана туоха Пасха, Святая Пасха онно онно Благовещение муус устарга онно тыһаатааччыбыт. Бу куолакаллара эмиэ уруккулар да? Бу куолакаллар бу Хаҥардылыбыттара ду? Урукку куолакаллар бааллар, онно 30-е годы алдьапыттар, бартан түһэрбиттэр. Онтон бу Валерий Егорович Дмитриев аҕалбыта, старостабыт. Москваҕа, Подмосковьеҕа, Ярославльга дуу, Подмосковье ханнары куттаран баран эмиэ пожертвование прихожан. Ол кимдэр жертвалаандар бу биэс куолакал аҕалбыта уонна бу биир урукку куолакал эмиэ эрдэ хантан аҕалбыта. Онон үчүгдүк кэлэннэр епархияттан таххан настройкалаабыттара. Уонна бу наһаа ыга эрийэмисик буолаах элиһиҥкэнэн. Оны кыратык босхо ыытан биэрэххэ наада быһалаах, онно иһин тыастары хайа этэ. Үчүгдүк уонна кыратык маннык вибрацията туох биисикиэххэ тураллар буолла. Тыллара эрэ хамсыыр. Оны кыратык маннык туохтур кынна чоонайа тыаһа туохтуу эбит. Дуорайа эбит да. Дуорайа эбит аха. Туохтаахтар билигин бу тыһа тыһаппытын иһиттэхтэрэ дии. Истэн ба. Урут бу чугас эргэ Хатаҕайга 8 километр, 9 километр өлөсөргө тиийэ иһиллэр эбитэ үһү. Оттон улахаттар буолуо хаама ийэ куолакалыгын диэннэр нэһилиэ түһэрбиттэр бүттүөр балкон баар эбит онно түһэрэлэргэ ол балконнар баартан тоҕо түһэрэ ааспыт уоса үрдүгү 18 метр 18 метр ну бу балястра тыын бартыканники маннааҕы уолаттар уларыппыппыт бадааҕа бэйэбит нэһилиэк күүһүнэн улахан Сава Афанасьевич баляс тугун оҥорон биэрбитэ уонна бу урукку бээтин кинэнник Онто реставрация диэн иһин биир бээтин кэлин курдук буолуохтаах. Үдүкчү. Бу 200 сылы быһа турдаҕа дьоһу. Өссө хайда баннык дьамакка кэлбитин бэйэбит соҕобут. Это бу хаамай таҕара дьиэтэ диэн туох буоллай. Хаамай туох диэхэ өбүгэлэрбит туппут тутуулара буоллай. Хаамай ыраастанар уонна туохтуур. Онон өбүгэлэрбит ол туохтара киэн туттар булахпыт дии. Кинилэр тутуулара диэн, кинилэр туппуттара биһиги өбүгэлэрбит туппуттара диэн. Уонна иккис өттүнэн эмиэ церковь диэн ыраастанар ба. Таҥара дьиэтиттэн туох барыта үөрэх хайдыы барыта саҕаланар буоллаҕа. Манна 93 сыллаахха 98-ка 1800 сыллаахха церковно-приходская школа аһыллар Онтон дьэ үөрэх айдар туохтаан барар. Ол Василий Васильевич Никифоров күлүмнүүрдээн бары манна кэлэн үөрэммиттэр эбит. Саха ол бастакы көлүөнэ интеллигенцията. Күндү көрөөччүлэрбит бу курдук Бүтэйдээх таҥаратын дьиэтэ баччааҥҥа дылы күн бүгүнүгэр диэри үйэлэр уҥуордаан кэллэҕэ дии. Онтон кини салгыы өрөмүөннэнэн, реставрацияланан өссө даҕаны уһун сылларга үйэлэргэ устуоруйабыт биир кэрэһитэ буолан хараллан турарыгар баҕарыаҕыҥ.